даьржина ун бахьанехь ханна сацийна шен болх Европан адамийн бакъонашкахула йолчу кхело. Шайн хене хьоьжуш лаьтта нохчийн девнаш олу бехктакхаман гӀуллакхаш. Царех лаьцна хеттарш дира оха бакъо ларъечу юкъараллашка. Нохчийчуьрчу Куьрчалойн кӀоштарчу Вейтта вахархочо шайна тӀехь гӀело ярх, боцу бехк тӀехьерчорах лаьцна яздина кхеле. Цара дийцина 2017-чу шарахь шаьш Ахьмад-Хьаьжин полк олучу декъан гӀишло чохь лецна кхабарх, еттарх, герзаш карахь хилла, тӀемалошлахь лелла ала бохуш, хьийзорах лаьцна. Шеларчу гӀалин кхело 9 ах, 10 ах шераш кхайкхийна царна набахтехь такха, 200, 250 эзар соьман гӀуданаш а тухуш. Мемориал центран юристан бахарехь, Оьрсийчуьрчу талламчаша тӀе ца эцна еттарх лаьцна долу тоьшаллаш. Вуно ледарзийна талламчийн болх, цара иза берзинчул тӀаьхьа. Исраилов гӀар а, кхиберш а Оьрсийчоьнна дуьхьал довла. Нохчийчуьра Исраилова Табарак ю арз чуделларг. 2002-чу шеран гӀуран баттахь цуьнан воӀ лаьцна Соьлжа-ГӀалара Хьалха-Мартан боьдучу некъа тӀехь лаьттинчу блокпостехь. Гергарчарна хиъна иза федералан эскарша лаьттачу Хан-ГӀала дӀавигнийла, лар йоцуш вайна кӀант. 2009-чу шарахь Европан кхело Оьрсийчоь бехке йина Исраилов варна. Иза муьлхачу хьелашкахь вигна тидаме а оьцуш, сацам бина иза велла лара. «Правовая инициатива» проектан адвоката Аветисян Григора бахарехь, Европан министрийн кхеташонан комитет ю гӀуллакх тергонехь кхобуш. Дов юхалиста долийна стохка. Цуьнан бахьана ду керла хьелаш гучудовлар. Нохчийчуьрчу талламчашна схьакарийна Исраилов хийцина чалх, духарца вевзина иза. Амма кӀентан-нанна ца хаийтина, ца кхайкхина иза дакъа зуьйчу бараме. Оха ДНК-экспертиза а, чалхаш а гайтар дийхира. Шаьш кога даьхка биоматериал лелийна, иза экспертиза еш чекхъяьлла, элира тхоьга. Амма цхьа хан яьлча йира экспертиза оццу чалхийн. Аьлча а, Оьрсийчоьно Европан кхелан сацам цхьана декъехь кхочушбина, схьалехна кӀентан лар. Амма гергарнаш ца битина белхан декъа. Европан конвенцин кхоалгӀа дакъа талхийна, боху адвоката Аветисяна. Ванслова а, кхиберш а Оьрсийчоьнна дуьхьал. 2021-чу шеран гурахь Ӏазапна дуьхьало яран комитето чуделла арз. И арз динарг ву пхи стаг, Нохчийчу пресс-турца бахна хилла жигархой: юрист Ванслова Екатерина а, комитетан пресс-гӀоьнча Жильцов Иван а, журналисташ Прусаков Антон а, Солунин Михаил а, машен лелорхо Плиев Башир а. Зазадоккху беттан 9-чохь Къилбаседа ХӀирийчуьра Нохчийчу боьлхучу царна хааделла, шаьш машенашца тергалдеш нах буйла. Цара сацийна шайн микроавтобус. Шина «Лада Приора» машенаш шайн некъ лаьтташ. Тутмаьжигашкахь волчу 10-15 стага хьожамаш етта йолийна цара. Маьхьарий хьаькхна, шу террорхошца цхьаьна ду бохуш. Ягийна микроавтобус. Видео, фототехника дӀаяьккхина цаьргара. Цул тӀаьхьа къайлабевлла тӀелеттарш. Бехктакхаман гӀуллакх гӀаттийра хӀетахь, нехан бахам бохор олучу бехкана. Амма зулам шайна тӀехь лайначарна ца битира бехктакхаман кехаташ довза, талламчийн балхана я цара болх ца барна арз дан некъ.